Chungtu nisa hen lang, chungthum go chin jong le, chilung ka mong thei poi. Chungleng va bang cha a, leng thei leng ti ma. Mitmu phah lou gol dei bulna, Nagaland gam jon, Jessami ron, hin jui jui leng. Hung hung jou nang ka tim, na chenna gam lungtup hoinu. Tuni ka lhung jou poi, jan kho ka vah jou poi, nei hung lhemu gol dei. Nang ngainan gen leng thei, sim u leng bang ka ma. Mitmu phah lou gol dei bulna, Nagaland gam jon, Jessami ron, hin jui jui leng. Hung hung jou nang ka tim, na chenna gam lungtup hoinu. Mi ijat in tam hen, gol le pai tam jong le, muna ka nei thei poi. Nangma na um lou le, ngengsi a khung khung e. Mitmu phah lou gol dei bulna, Nagaland gam jon, Jessami ron, hin jui jui leng. Hung hung jou nang ka tim, na chenna gam lungtup hoinu. Mi ijat in tam hen, gol le pai tam jong le, muna ka nei video, video, hey. Nangma na um lou le, photo kan kap ya. Photo kan kap ya na. Mitmu phah lou gol dei bulna, Nagaland gam jon, Jessami ron, hin jui jui leng. Hung hung jou nang ka tim, na chenna gam lungtup hoinu. Chungtu nisa hen lang, kichop tan ham. Chung thong gu chin jong le, silung ka mu thei poi. Chungleng va bang cha a, leng thei leng ti ma. Mitmu pha lou gul dei bul na, Nagaland gam jon, Jessami road, hin jui jui leng. Hung hung jou nang ka tem, ka chenna gam, mun toh khai mo. Hung ai pong noi. Tuni ka lhung jou poi, jan kho ka vah jou poi, nei hung he mo gol de. Nang ngai nan gen leng thei, sim u leng bang ka ma. Mu pha lou gol dei bul na, Nagaland gam jon, Jessami road, hin jui jui leng. Hung hung jou nang ka tem, na chenna gam, lung toh khai mo. Ni ijat in tam hen, gol le pai tam jong le, nang je ko na ka nei thei poi. Nangma na um lou le, ngeng si a khung khung e. Mitmu pha lou gol dei bul na, Nagaland gam jon, Jessami road, hin jui jui leng. Hung hung jou nang ka tem, na chenna gam, lung toh khai mo. Selfie mong mong ve. Ni ijat in tam hen, gol le pai tam jong le, na ka nei thei poi. Nangma na um lou le, ngeng si a khung khung e. Mitmu pha lou gol dei bul na, Nagaland gam jon, Jessami road, hin jui jui leng. Hung hung jou nang ka tem, na chenna gam, lung toh khai mo. Tuni nikhoa, hiche lai insung in, hiche lai khosung in, vangsetna, mitsin khojin akitonna chunga, khosung mite hin, vengsung mite ho hiuvin, lhangsung mite, gamsung mite, nam mite ho jouse, ahung kalsong jouse chunga, kipa thu kahin phongin, chutoh kilhonin, ithu le lau hi, eiho deidan le, eiho phatsah dungjuiya hi, thil hi che thei ahilou jeh in, chu, imipau, inaopau, isopipa u hi, nampi natong khat ahi jeh in, nampi lamkai hon kong ahin tol dungjui uva, ahin tol pau hi ini san diu hin tin, hiche toh kilhon a chu information hi janlhah pat in jong akiboipi in, tuchan geiyin jong akiboipi jing in, tuni nikho hi pung 1 chat le hilai mun a hi lhahdohna kin gon inei thei diu ham ti chu lunggel ngaitona suhkhomna kinei in ahile, pha kisa in, hoi kisa in, hinlah mihem lunggel ahi jeh in, mihem te mama na suboi thei ahi jeh chun, tuni nikho hi phai a pat a postmortem bol ding pa hi pangal ahi nalai in, achang kei a kahung di chu, kachang a kajo lou di ahi jeh in, ken jong ka team chankhompi ho hin kiholto ing kating, jing nikho teng le kahung di ahi ti hi, tua chu High Command a kona thuja inei jeh uva, ilungning noh louna diuva hetsahna mipite koma kahung taona nom hin tin, alung umlou jeh a chu itoi bokang uva iche jing diu hipon tin, ama lung aloupi pon, tuni nikho loupi pen chu insunga dalhah chate jite ho, asopi asanggamte ho hi ilhamon diu ahi ti pa hi, lhamon dinga hung kalsong ihi jeh uvin, ilhamon thei chan uvin, ana lhamon hitiuvin, chule tuni nilhah lang le anam gollhang chankhompi angailu chengin, ankong jong bol ding ti hi gellhahna, chule seilhahna um ahi jeh in, ahung kalsong hon jong hiche phat le hun ngailutna, khotona, ankong chu ini lap got teitei diu, khosung mite hon jong panlahna thei chan a authority member hon seilhahna nahin nei uva ahile, nongkai lou hela pan ini lah thei, ini lah chehna diuvin kahung tao kit hin tin, chutoh kilhon a koi tabang in, itobang in, tuni nikho hin mo nga kitou le ti jong gel jong um hinau, um nau hitiuvin, tua hi adehset a isei ma bang uva chu mok lang hi hen lang, ipi lang hi jong le, hiche ho hi nampi lamkai hon kong ahin tol dungjui uva, hiche mok langa khu CSO ho, eiho civil society, Kuki sunga civil society hon mopohna le panlahna anei u ahin, tahsan um tah ahin, chujeh chun eiho kho hi, nakhosung uva hi tua long thum hi ivui diu ahi jeh in, panlah theina, a-ong lai, ahom lai, ahoilou lai dip dinga gongto ding le ngansena ichan jeh uva chu, eihon jong khosah kholhang ahin, lai mati ang kho meimen kipang jou lou ding ahi jeh in, khosah kholhang ho hiuvin, iveng sung ilhang sung u, isopi sanggam hon pan ini lah uva, hiche lai, ahoilou lai, aphalou lai ho chu mi vetton thei tah le mi lamto thei dinga pan ini lah cheh diuvin katemna le kataona hin tin, chutoh kilhon in, tuni nikho hi, jing ni nikho le ama long hung kipohlut teng le, phat hung kihom ahin, phat kihomna khu pute phat alou thei lou a, eiho custom neite hiuvin, anu man, apa man, api man, bat umna lai am, ipi ti am, pute hon ama long hi vuilim thei dinga phalna apedoh thei hinam ti clarify khat abol ding ahi jeh a chu, hiche pute phat bouseh kikoi ahin. Pute phat akichai le pute chu mi thum tah hung ding. Mi thum tah pute chu phat tampi tah hung lut ding. Chea chu aban le KNO te phat hung kipe ding, organization khat ahi jeh a chu. Organization langin mi thum a chu hin nop dan tin. Chule aban le insung mite phat bou kipe ding. Houbung te, khuchi te, khachi te ti ho chu, tute, bete ti ho chu phat hung um talou be ding ahi ti tahin ihet diuva kahin seidoh nom ahin. Hiche jeh a chun tuni nikho a, ahoulim nom, isopi pau ngailutna le insung mite lhamon ding thusei nom hon phat ho hi kilamtah a inei laiseu hi ana kilah hitiuvin, ana houlim hitiuvin, ana lhamon khom ute ti pa hi kaseidoh nom hin tin, keima tua hi mok lang kajot ding, ipi condition ham, hichea chu hiche condition dungjui toh ikho mite ho, imi isate ho, khulang, Lamka lang, Tolpi langa cheng hon hiti chan, jan khovah a topi uva, jingkal khovah, nilhum a, nisa noiya topi pau hi kipa thu seilou theilou ahi jeh in, keima kana kalson doh ding jeh in, VKA ka chankhompi hon pan ana lauvin tin, ka houbung chankhompi hon pan ana lauvin lang, kanu kapa te ho nahiuvin, pan ana la khom uva, nam lamkai ho nahiuvin, langa um thei um uvin lang, kholanga um thei um a, kingansena thei, panna thei cheh a ini pan uva, i program te ho phal jat jat le hoi jat jat na i chalhoh thei uva, i chalhah theina diuvin, Pathen in i natolna jouse uva, i thilbolna jouse uva ini lamkai jing jo tauhen, ka kipah e, seikhel seival le kingaidam ute. Kan ding ahi, ati khu, atahsan ho, atahsan tahbeh le atheng tahbeh ho dia chu nga le lum ahi. Ahivanga chu, atahsan lou atam jo ahi jeh a chu na, ngalel sanga chu khu ngei jep jep jong chu apha nai kati e. Hia chu, hiche in neite jong ngaito uvin lang, kasohchat ding hinam, kasohchat lou ding ham ti jong gel kho uvin lang. Athipa hi mi hin teitei hen kito le, athi a kichai ta chu, ilo ding ham. Kitao tao jong le hin kangap lou ding ham. Hiche chu, dang le na chu, vui teitei ding ngai hi a chu. Nachena, navana, naumna jouse uva, kei hi Pathen a kahi bouvin, athipa jong Pathen a ahin, hichu Pathen pan alo lo lo tante, kei vang chu iti le sohchatna chu kanga hinam, kanga lou ham, hiche joh chu kigel kho leu hen, ilung u mong tante ti kaphon nom hichan chu tante, kakipah e. Pastor pa kahungin, kipa um mama jengin, aman jong phat amang nomin, ama phat man hi chomkhat ana ngai utin, mipite hon isuhhalna komin, aman jong hiche insunga ding le ahung khom mipite a dinga thilpha ahet ho aseidoh nom ahi jeh in tun ama chu phat peutin. Chumi ni tur chuan Isua kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam enin rinna te, beiseina te, hmangaihna te, Pathian duh dan anga kan nun a tul a ni. Tunlai khawvel a buai a, buai lo ram pawh awm tawh lo va. Lal Isuan, ka lo kal leh dawn hunah chuan khawvelah hian buaina nasa tak a lo thleng ang a, mi mahni inhmangaihtu te, tangka ngainatu te, sual rawngbawltu te a ti a, chhiatna tinreng a lo la thleng ang a ti a, a lo thleng zel a, indo te pawh hmanah chuan hla takah an indo thin a, tunah chuan khawvel ram tin hi indona ram a lo ni ta a ni. Chu chuan a entir chu Pathian min siamtu leh min chhandamtu Isua Krista thutiam kha a lo thleng mek zel a ni. Chuvang chuan rinna i awm em? Pathian i hmangaihna hian i dinhmun enge inngaihtuah chian a tul a ni. Chuvang chuan engpawh lo thleng sela Pathian nena kan awm chuan hneh theih loh a awm lo va, lungawi takin a awm thei a ni tih kha kan hriat tawh sa kha Pathian thu kan tarlang leh duh a. Tunah hian sorkar te leh kan hotu ten tihfel ngai apiang te buaipuiin an awm a, Pathianin tanpui sela fel takin tih tur awm zawng zawng te fel takin Pathian kaihhruaina an chan theih nan pawh Pathian hnenah kan dil ang a. He inah hian thlamuanna lo thleng sela, Pathian thlamuanna rilru reng rengin a hriat sen loh kha, an rilru leh an ngaihtuahna te an nun pumpui fan chhuak turin Pathian thlamuanna lo chang sela, kan duhsakna leh an tana kan tawngtaina a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuan naktuk lamah te hun lo kal leh zel turah pawh min vengtu, min hruaitu, min chhandamtu, min hmangaihtu chu Isua a ni tih kha hre nawn fo ila ka duh a. Chuvang chuan thu, tawngtaina ka neih hmain mipui lo kal te kan rilru Krista lama kaihhruai a awm theih nan chungte chu kan sawi a. Lalpan kan sawi tak te kha kan za tan mal min sawm sak rawh se. Pathian nen ei tawngtai ang. Aw Lalpa, kan Pathian, kan Pa vana mi min hmangaihtu, nangin engkim i siam a, lei leh van leh a chhunga thil awm zawng zawng i siam a, ni te, thla te, arsi te, tuifinriat te, khawmual leh a chhunga thil awm zawng zawng i siam a, chung zawng zawngah chuan i lawmna a famkim thei lo va. Lalpa, nangma pawl theih tur, nangmah anga din mihringte tel lo chuan i tlei zo lo va. Chuvang chuan mihring nangmah pawl thei tur leh nang pawn i pawl theih tur i duang takin nangmah angin min siam a. Amaherawhchu khawvelah sual a lo luah vangin i ropuina kan chang zo lo va. Mihring tan vawi khat thih ruat a ni tih chu Lalpa kan chungah thlenin a lo awm ta zawk a ni. Amaherawhchu Lalpa, chu ropuina kan chan zawh tawh loh hnuah, rorel hlauhawma kan din tawh hnuah erawh chuan i hmangaihna vangin i Fapa Isua Krista min pe a, Kalvari tlangah cross-ah kan nun tlan turin a taksa ngei, a rilru zawng zawng, a chakna zawng zawng, a thlarau zawng zawng kan tan hlanin tlanna min siamsak ta. Ama hnena chatuana kan chawlh theihna turin thihna mihring bawihtu kha thihna hmangin min hnehsak a. Vawinia pawh hian Lalpa, nangmah ringtute kan ni a, kan hmangaih theihna zawng te, kan rinna te chu a tlem pawh a ni thei e. Amaherawhchu Lalpa, i hnenah lo chuan kalna tur kan nei lo. Kan lungngaihna te, kan manganna te, kan harsatna zawng zawng min hriatpuitu chu nangmah chauh i ni. Pathian dangten thil an ti thei lo, min thlamuan thei lo, lungte, milemte be mah sela thlamuanna an nei lo. Nang erawh chuan thlamuanna ka hnutchhiah a che u, keima thlamuanna ka pe a che u, khawvelin a pek angin ka pek lo che u i tih kha. Vawinia hian ei inchhungah hian chu thlamuanna chu lo thleng rawh se. Chawimawia i awmna turin, i hming thianghlim kan lam te hi sawt tlanna a lo nih theihna turin, Lalpa i kutah kan rawn inhlan thar leh a, Isua Krista kan rinna siamtu leh min chhandamtu kha he hmunah hian chawimawiin awm sela, khawngaih takin kan rilru hahna te, kan thlaphanna te, kan ngaihtuahna zawng zawng te Krista thuawihna salah min seng luh sak la. Vawinia hian Lalpa, kan ṭah lai mittui te min hlukhul sak theitu chu nang chauh i ni. Chuvangin ka Pa vana mi, vawinia hian kan tih theih loh min tihsaktu i nih kha. Ropuiin kan zingah rawn inlar leh la, Lalpa i thu sawi tawh te chu a dik zia te, a thil tih theih zia te, keimahni tan ngei i sawi nih zia te kha nangin rawn lantir leh la kan duh a. Thlarau Thianghlimin min luah khat la, he chhungkua, thihna tawk chhungkua te hi Lalpa, an rilru leh an ngaihtuahna zawng zawng te, Lal Isua Krista thuawihna salah nangin seng luh sak la, an hneh thei loh nangin hneh sak la, thlamuanna leh Lalpa lawmna pe theitu chu nang i ni. Chuvangin heng thil zawng zawng hian Isua chawimawina thlen sela, an Lalpa nangmah hmangaih zualtu leh nangmah hnaih zual zel turin an tan kan dilsak a, thlemna lakah hum la, misual lakah nangin chhandam ang che. Tunah hian a ruang chungchang te buaipuiin, he thihna chungchang thuah sorkar te leh kan hotute inbiakna te leh remruatna zawng zawng te pawh ṭha taka tihhlawhtlin a awm theihna turin, Lalpa, roreltu zawng zawng te finna te nangin pe la, i thil tih theihna nangin hliahkhuh ang che. Aw Lalpa, naktuk lamah te, zanin lamah te pawh khawngaih takin nangin i thlamuanna leh ṭanpuina in mipui lo kal zawng zawng te hi min thlamuan la, kan hma hruai zel turin leh sual laka min venghim turin, heng hi sual laka min chhandamtu Isua Krista kan Lalpa hmingin kan dil a che. Amen. I sei nom jong kisei thei pon tin, phat hi kibichil mama ding ahi jeh in, tuni hin thusei them lou jong le, Thangboi chunga hin kam khat beh kasei nom e. Ajeh chu, insunga hin alen pen kahi in, keiho ucha lah a hin, sei kalungdei bangin jong seidoh thei pong katin jongle, kam khat kam ni beh kasei lou hi hi kanom pon. Amasa in tunia hiche lai muna lunghal te, thomhao te, lhamon dinga hung ho jouse, nabon uvin, kan chibai suh thei pouvin, hijeh chun kakhut hin tungin katin, hiche chun kan chibaina hihen lang, kakipah behseh in, hitobanga jan hi nikho hin, tujan ahin, tuni sun ahin, hitobanga naphat mantam tah u. Iche le ivale jongle bahara dinga jong hi tampi pi kiseng ahin, nidang laiyin, nipi lai le hin kasei jin, ni asao in kanilhum jou poi akiti. Tulai hin ni asao beh in kanilhum jou poi ti malah lah hin katoh ding katong jou man poi ti hi, ipi ham, kei jong kahin, nangho jong nahiuvin. Toh ding, tham ding ahilouleh akiboi jingin. Hiche ho jouse dalha a, hiche lai muna kanao Thangboi, nangailutna jal u le insung mite nangailutna jal uva nahung kalsonna te ho hi kakipah in, Pathen in ale tamtah in navangboh hen ti chu kahin sei hen lang. Tuni hin Thathang hi akisei le Lulun toh seikhom lou thei hipon. Thathang le Lulun hi insunga hin ana peng kop lhon in, apeng kop lhonna chunga hin, amel lhon jong ngai um a um in Pathen in ahin pensah in, amani jong hi athunung mama jengin, insunga hin nu le pa thumang, sopite thumang tah hin ahung um lhon in, aneo lhon a pat in, amel lhon jong akilou in, keiho a insung mite hin kavet phat uleh, ahelou ten khat hi alujang ni ahin, Lulun hi, Thathang hi khat ahin, ajeh chun kamel cheh uvin. Ahinla, akichen khom khom jeh chun akihe khen tho nan. Phat ahung che chen, kei jong, amani hi class 3 ti ho vel ahung hi lai hin kei jong chenna kanei tan, kanunsei tan. Hiti chun ingai mama jiuvin, kachenna a jong ajahcha sasa lhon chun ahung ji lhon in, ti chun aum in. Ahile, amani jong gollhang chapang ahung hi lhon a pat in, mi lungset ahung chang mama jeng lhon in, khosung hihen lang, vengsung hihen lang, ijakai a mi lungsetna hi ahung chang mama jeng lhon in, aloi apai lah lhon a, apai lah a jong. Hiti chun insung hahsate kihi jeh in, kanu in toh le tham in alam, amapui in, school akai lhon jongle kikhen phat lhon le, lou lang adal lhon in, hiche lai chun school kai kikhen le, hiche ne nge, hiche don nge ti jong hi umlou. School a kikhen khen lhon le, atoh lhon ding, tong lhon a, hitia chu insung hi amani a, ahung khanlet dungjui hin insung hi jong hi neh le don jong ahung um deuvin kamu in, a u te ho, amani chunga hin pasal khat ana um in, kanao, kei hi alen pen kahin, kanoiya numei khat aum in, abana chun pasal aum in, hiche pasal pa jong chu achate neo lai in, damlou in cancer in ana bei in. Ahiti chun amani ahin insung hi ahung kinga in ahile, kanu jong, kanu ahin, ka pa ahin. Amani jal hin ka nu jong nu dinmun ahung changin. Amani jal hin alungthim jong ahung nomin, insung an ngailu honin, tot le tham a thunung tah in hinkho ahin mang honin, ka gel le, aneo lai hon hi, ka mitlhan ka mu jingin, kei jong hi, ka chapa len pen toh amaho jong hi, kiha kah behseh talou hin ahung umin. Hitabanga hi ka naote ni hi ka ngaito le, ahin lulun in, ji le cha ahin nei in, service ho ahin bol in, ahile, chate neo lai in ahung bei kit tan. Tun, Thang jong ji hi matah in ahin nei in. Class 10 jong pass nailou hin ji hi ahin nei in. Hiche ahin an bol hamham in, class 10 ho jong ahung pass in, aban ban ti chun ahung min ahile. Insung hahsat jeh jong hin tin, sum le pai hahsat jeh jong hin tin, achena line hi deitel pen chu hi hi jongle, ahin jot kha tan, ahinla ama jong hiti chun aloi apai lah a, mi seiphat changin fel tah in hinkho hin mangin, alangkhat na chun achena lampi chu ideitel pen hi hi jongle, alamjang tah in ti chun ahung che in. Ka ngaito le tuni hin ama hin insung hi ahin vetou peh kit in. Tuni hin ka nu ka pa ahin vui in, hiche na chunga chun ka pa neo le ka ni jong hi, hiche lai in a hicheng ahi hon in. Mi pha jou hon lou, mi bang jou hon lou ahin. Hiche ho jouse jong hi an vekol in. Hiti chun a u, asopi te cha, a u te cha, anao te cha, kaito ding, khomto ding tamtah ho hi an khomto in, hiti hin, insung a hin simthei umtah in ahung um in. Asopi numei ten jong kingahna tah in ka nei uvin. Tuni hin ka ngaito le, ka kinepna hi ahung bang jou ta pon ahile. Ka lhau jong asin, ipi ham, sopi tehse hon, thinga ka kingai le thinga lhun, songa ka kingai le songa lhun, ati tabang khat in ka um uvin. Asopi numei te ho a dingin jong ichavah te hi achapang nalai uvin. Ama hi alen pen ahung hi nai le, iga che jongle ilung amongin, ilha amongin, ahinla tuni hin, jan hi nikho in, hitabang thu te ho hi ahung kija ahile, ilungthim hi asukha mama jengin, ilungthim anom pon, ihin dan anom pon, ahinla Pathen thilgon ahi, iphunnoi thei pon, iphunnoi chan a Pathen dou hi ding ahi jikin, ichan te ho hi Pathen in ichan dinga agon ahi, tia hi tuni hin ka ngaito le. Nao Thangboi hi aneo a pat in mi thunung tah le mi seingai tah in ahung khanglen in, a ucha hon in football peh a che hon jongle min ahekhen hon pon. Nungah ahel hon jongle abangin ahekhen hon pon. Hitabang a chu hung khosa ahi. Hitabang a chu anaopa hi toh hung khosa hon, ama hi alen jo ahi. Aloi apai tamtah in jong he ding ahin, tunin jong ahechen ding ho tampi jong namel u kamun. A oi apu, atohkhompi, U Liankhothang ngei jong kamu in kakipah mama in. Kei u insung hi insung genthei tah le Insung lhasam tah, pa um jongle, um sasa a, pa bei tabang in kahung lhasam uve. Hichea chunga hin kanu hi mi kitah tah le, mi lunglen tah, mi fel tah nu kanei jeh un, kanaote ho ahin, kei kahin, numeite ho jong hi kachenna uva hin, tuni chan in jahhoina molphouna neilou hel in Pathen in kamau eipuiyin Pathen kathangvah na ahi. Hitabang a chu kanu in eina koukhah uva, Pathen thu lam le tahsa lam toh le tham a hi eina pui jal un, hitabang dinmun hi Thangboi jong hung chang ahi. Ahinla, ahinkho kichaina hi dei umlou tah in ahung um in ahile, ilungthim hi akim thei pon, ahinla, akim lou vangin Pathen thilgon ahi ti chu ikisan dan, ikilah dan ahin, achunga thilse bolte jong Pathen in amu lou khat jong umpon. Kangaito in thilpha jong tampi abol in tuni hin, kei hin mu sungin jong, kei het sungin jong, napha tampi atongdoh in, atohdoh kamun, aloi apai lah, u le nao lah, sopi lah jong, napha tamtah atohdoh jong kamun. Ahinla, napha tongdoh pa chun naphalou jong hin tongdoh thou intin. Tuni hin ahinkho beina ding khop hel a, thil ana sukhel a um jongle, ngaidam thei leu vang chu kakipah mama. Ngaidam jou lou khop hel a dinga hung um ahi, kha ahi jongle, sei ding aum tapon. Hijeh chun tuni hin jing nikho lang le alung ima hung lhun phat le, in jong phat mo jong kimu jeng pon tin, apoimo pate pute ho hung hin tin tuni hin, nao chunga hin tin lou ding hi kakigel le kanom hih beh in. Tujan in jong mit khat cha jong kasing pouvin, alung um hijongle, mo langa um ho jong ahin, ina um ho jong ahin. Kul hi kadou mama jeng un, aloinu jong adou mama jeng in, achaten jong adou in. Hiti hin sei ding beh hin akium in, ahinla hitabang itolai a, ihung lhamon thei, ihung ot thei, sopi hijat jat kanei nalai jeh un Pathen kathangvah nahi. Nabonchauva chunga kakipah in, Pathen in hiche insung vangsetah mai, ahilouleh hiche insung hahsatah mai, nalungsetna jal uva naphat man tamtah u nahin suhbei teng u, Pathen in ale tamtah in phatthei naboh hen ti chu kahin sei hi e o, chan chu tan. Kasei khel, kasei val lou le Pathen in eingaidam tau. Phat le jung akinei pon, hetna chihna akinei pon. Pakai lhacha khat hina in, insung mite masanga gakilou lah hen lang, lungmonna thu chu eilam le lungmonna dingin taona kimang le tia chu kahung kalson ahin, hijeh a chu thildang imacha jong kahin choi ding ahin pon, gambih a kin le dongte ho jong bol dinga chu lunggel ngaito kigigong ahin, kin le dongte ho hi ingaito phat bang uva ache theilou ding jeh ahi, program kiman lang tenga hijongle hung kibol thotho ding hin tin. Ipi hijongle tuni hin insung mite katilkhouna nom khat le ni aumin, inneipa hin tuchung pate nikho a chun ikimangcha khom uvin, kei jong hilai muna pate nikho hung man ding hi kalunga kagel beh lou ahivanga chu events khat beh kimang khom le tia chu Pu Hetdikan koma kasei ahile, pate nikho mang khom ute. tia asei ahi jeh chun pate nikho mang dingin akiumin, inneipa jong hin Pathen thu lunglut tah chun angaijin, kikhenin chibai ihung bolin, Pastor pu, akit tengle, nahung tengle, lungset tah in in ahung teitei tong un a, eitin, kamel hetlou jeh chun, Het Deacon pu kikhenin kadongin ahile, Oi Pu Thangboi hi di chu, eitin. Hia chu jana kikhen le in mun ahung kilhung man pon, July tour dinga jong hi, hilai muna tohgon ho jong hi vat nalai ahin. Hia chu ilungthim a chu Board of Deacon ho sese toh kihung intin, taona jong hung kimang khom nante, tia chu ana kigel ahi. Hijongle igel lou lam tah uvin hitobang te ho hi phat ilhung uvin ahile phamo akisa lheh jengin, insung mite hon kap jongleu hen, inneipa hi hung hing ding ahi tapon, lhase jongleu hen, ipi gel jongleu hen, ache chu ache ahitan, leiset chunga hinkho khat seh seh uma, matah a idalhah u hi gel ahile, voujang natna umin, ibol thei u imacha umpon. Hijeh hin insung mite hon Pakai mina ikilhamon diuvin temna kahin neijin ahi. Pathen lhacha khat in thina muna thu aseina a chun, thina manna aum teng ahile, insung mite lhamonna dingin, mihemte lungmon theina dingin thusei them, ahiloule lungmonna thei seidoh thei koima umpoi ati hi naman tuni nikho ahi. Insung mite ho lungmonna thei le kilhetpina thei ding hi thuseina, chihna, thepna jong akinei pon, chujongle hitobang tha le jung jong chu kikeng lou ahi. Hijongle tuni nikho hin Ezekiel bung 18 chang 4 a ivet na ahile, Pathen thu in, mipa hinkho ahin, chapa hinkho ahin, hinkho jouse keiya ahi, ati bangin tuni nikho ahi. Mipa hiche insunga eina molliamsan nung uva jong ikilhepna pen diu hi Pathen in ahinkho lhinga alah a che ahitai, tia hi ikilhep lungmong diuvin Pakai minin temna kahin neijin ahi. Tupet tah hi gam le nam thu toh jong ahin, thildang tamtah kopkaiya insung mipan eidalhah ho hi, thangtomna jong inei diu, lunglhahna jong inei diu, lhasetna jong inei diu hintin. Hijongle Pathen mipa David in ama Pathen a akihatsah nana e, tia Pathen a akihatsah banga, tunia hi insung mite ho jong Pathen a ikihatsah uva, lungthim ngaitona te ho jouse Job hinkho igeldoh uva, Pathen lachate ho, Pathen mite ho igeldoh uva, ikitilkhou diuvin Pakai minin temna kahin neijin ahi. Hia chu tuni hin, janhi a kona houbung mi ahin, khosung mi ahin, tu phat chana pan hinla a, insung mite ho hin toupi, hin umpi ho jouse chunga kipa thu seijou lou kahin seijin, KBC Gambih number 24, houbung pumpi thalhengin nachung cheh uva kipa thu kahin seijin ahi. Iphat ho hi nikhat nini thu kisei theilou, itih phat kisei theilou ahijeh ahi. Lungneng tah a insung mite ho idinpi diuvin jong, u le naote ho Pakai mina temna kahin nei hihen lang, Pathen in thohhat theina, gelthem theina, Pathen in kidang tah in insung mite umpi uvin tin, hiche tilouva isei diu, seidoh thei jong kinei pon, ilim imel ihung lah uva, kahin lunghempi uve, nangho dingin kahung tao jing uve, ti kal a, isei thei u, ibol thei u, imacha umpon. Pathen in kidang tah in insung mite ho lhamonna, lungmonna napeh uvin tin, hiche chu, Gambih pastor khat hina a, chujongle igambih sung le ikhosung, ihoubung mi khat hina a, ivoujang natnau, ilainat nau, ilunghem nauva kahin lunghempi uve, ti vetsahna a, kahung kalson nau hichan chu phat chomcha houlimna kahin nei hin tin, keiman insung mite a dinga taona kahin man le, chu keiman phat chomcha kahin lah na hin tin, Pathen henga kun cheh u tin keiman taona hin nei inge kati. Lei le van sema, keiho jouse eisem uva, athisan le alonga eilhan uva, hatchungnung hingjing ka Pathen, tuni nikho hin, vailhun vaikon ahi jongle, hiche insunga ding le kanampi uva dingin, janhi nilhah lama konin, Pakai, thina hinkho katoh uvin, lunghem puldouna katoh uvin, tu phat chanin jong kilhem theilouvin hiti hin, insung mite kahiuvin, Pakai, houbung mite kahiuvin, khomite kahiuvin, kanam mite kahiuvin, ka Pathen, lunghem tah a kaumnau mun ahin, bolthei, seithei, sahthei imacha kanei pouvin, Pakai, tuni nikho hin kabol thei sun uva, Kakisuldal to uva, kalim le kamel kakimu uva, Pakai nahinna thua khamkham a kakitilkhou tilou hi sei ding kanei pouvin tuni in. He Pa, Pathen nangma in nathutep pellou hingjing Pathen chun, tunin insung mite a dingin lhamonna, lungmonna thei, seidohna, chihna, thepna jong kanei pouvin. Nanga um lhamonna, nanga um lungmonna chun kidang tah in Pakai nangman hiche insung hi hinvil kit dingin nahenga kahung taovin ahi. Nampi damna dinga panla ho, panla lai ho jouse dinga jong thil amanna to uva, lunghem puldouna kato hi ana behseh jengin ka Pathen. Mailama hi iti chanpi insung mi kakah uva, iti chanpi houbung mi kakah uva, iti chanpi khosung mi kakah uva, iti chanpi hi kanampi kakah nalai diu ham ka Pathen tuni in. Tunin insung mite kahna jong nangman nei ngaipeh uvin lang, Pakai Pathen, kalunghem kapuldouna ho nang nei hetpeh diuvin nahenga kahung taovin ahi. Hingjing ka Pathen, Pakai, tu pettah jengin jong kasopipau ahin, kasopite ho ahin, in muna jong Pakai, alungte ho kipolut thei nailou ahin. Hiche ho jong hi Pakai nangma min jal a kin le dong ho kachelhah theina diuvin, boina jat chom chom toh nangman nei chomkhen uva, insunga kin le dongte ho kitup tah a kachelhah theina diuvin jong nalungsetna napanpi ngaijin kahung taovin ahi. Aji achate ho nangma nangin phatthei hin boh inlang, He Pa Pathen, apuldou, alunghem pettah nau mun ahin, lungset tah in na-o nem chun ka Pathen nangman hatna hin pe dingin nahenga kahung taovin ahi. O Pakai Pathen, janlhah ahin, tu phat chana ahin, He Pa, tu phat chana, Pa Pathen, sopi u le nao hing le kom king gamla nai a te hon jong atoupi uvin, alunghempi uvin, hiche ho jouse akipeh nau te ho a insung cheh uva nangman phatthei boh dingin nahenga kahung taovin ahi. Tunin insung mite dinga kabol thei sun kalim kalah uva, nanga lungmonna aume, nanga lhamonna aume, nanga panpina aume tia nahenga panpi ngaiya kataona te ho, insung mite a dingin lungset tah in Pakai Pathen phatthei nei boh peh uvin. Nalungset nen mailam a hin program te ho jong kitup tah a kachalhah uva, Pakai tunia kalunghem nau, kapuldou nau hi, hitia hi kalhilun uva kichai louva, nampi a dinga damna, insung a dinga, O Pathen, damna lamin nangman nei mapui tauvin tin jong kahung taovin ahi. Hiche ho jouse napanpi ngaiya kataona te ho, lungset tah in ka Pakai u deitah Nazareth Jesu Christa minin nei sanpeh uvin. Amen. Mihem hinkho chedan ho hi kahethem poi. Iding he u nakhang hoi lai. Lungtupsa molso jou louva, tolthing pah bang namol hitam. Kikhen louna khopi nom chu, golin jon jeng tajong le chun. Nasim sung mi gol le paiten, kangai uve, kangai uve, thangvahna kon nahin ve un. Sinsung mite selung mit in ahung lange. Nadam lai a natoh ga ho, nalai jon cheng le chun najo, jaitha pat bang anem gam tai. Kikhen louna khopi nom chu, golin jon jeng tajong le chun. Nasim sung mi gol le paiten, kangai uve, kangai uve, thangvahna kon nahin ve un. Tilou lei a lamdang umlou. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun. Na sing sung mi gol le pai ten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon le hin ve un. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun. Na sing sung mi gol le pai ten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon le hin ve un. Bye bye, thank you. Mani ala do hi. Khin hei si ten ni hi. Fel thei ve. Tun vai ma fel thei ve. Come on. Okay. Come on. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin, a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto gingchan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin, a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, Kachennau gam dalhang ting che tange, kap kit ta.